joto sunom jamatia no chobagoi taksuk jora chobai tongnai rok no ke sing tini ni last boni bangai collection khalimani sing box rok khologlai rang robo lekha laika ke amount sing cash kalaijak mamani 9275 টাকা online ti phaika 2745 টাকা ke total 12020 টাকা boni collection khaimani sing manka ke online o kisa update rojaya tongkho bad baki to rojak ke surojini jamatia 20 টাকা rohojak Onukishur jamatia 100 টাকা rohorkha Chandrakishur jamatia 500 টাকা rohorkha Hamari jamatia 100 টাকা Devkishor jamatia 50 টাকা rohkha ke total online ti khaimani 2745 টাকা cash sing collection khaimani 9275 টাকা ke total 12020 টাকা boni collection kakha hambai jotono jara chobai tongnai chini tangsak ni lokorokno abono kobai kot mano masao haini bagai jotono pipeline hambai jara oboni sunom jamatia no chobanai lokorokno jotono pipeline hambai te khonomoi asuk no sing oboni bagai paithak jo sing naraka hambai kita sing last collection khalimani din ke sing tabo box no open khai rang collection busung kha sing amount lekha laine kita sing start khaline Caku baik raya bo asal pora tak haidi ko ya tar ting kono haidi ko samung nang pro ke makhang pune ko le bobai ne caku baik si yode ha ke spot ke ni ha pora tak si di dolo le khalai phile khalai ye asa Apply dia porok ke. Mau ke collection khalai mani rang. Yang sakakai dana. Boy sile khana hai tamen lasunai bo 100 alka 10 টাকা alka 50 alada 20 alada ke khali video belai dik lai nei le live video sang ba ha ko ka ko live video ko nyanyi kiri juga nak. Ada iban ni. Yang kawang ko sugi asa wo di. Ke sari tundi. Ada iban ni. Boy no rama
sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala Jesus sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono na Jesus sawhai hanai kaham ni ago sunai ro kai toni hawa boro ni banta tongo Jesus sawhai hanai kaham ni ago sunai ro kai toni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono na buino rma tong
sawahai hanai hamyani ago sonai ro kai to ni hawa boro habanta manggala jisu sawahai hanai hamyani ago sonai ro kai to ni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bo kurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bo kurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzat ma tongke kai tor bonono hamzat na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono na jisu sawahai hanai kaham ni ago sonai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo jisu sawahai hanai kaham ni ago sonai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat bo tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat bo tongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzat ma tongke kai tor bonono hamzat na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono na buino rma tongke kai tor bonono na buino rma tongke kai tor bonono na
hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na puino khairok ma tongkhe kai tor bon